Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama saya Fikri di channel Kreatif Indonesia. Halo guys, bagaimana kabar kalian? Semoga selalu baik-baik saja. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semoga selalu dijauhi dari segala mara bahaya dan kesusahan serta segala penyakit. Amin ya rabbal alamin. Dan jangan lupa guys untuk selalu bersyukur atas apa yang telah Allah berikan pada kita selama ini. Oke guys, beberapa hari yang lalu saya pernah bertanya di dalam pertandingan di India Open. Waktu itu pertandingan antara Ing Xiong melawan siapa ya, Callebaut atau siapa, saya agak lupa. Nah, di situ saya bertanya, saya mendengar kabar bahwa Li Zijia akan keluar dari BAM dan beralih menjadi profesional. Dan pada saat itu banyak dari kalian bilang itu hoax, itu berita palsu, itu berita tidak benar. Dan ternyata guys, apa yang saya dengar itu ternyata benar terjadi, dan beritanya mungkin kalian juga sudah sampai di kalian, dan saya ingin lihat lebih jelas, lebih dalam lagi apa sebab Li Zijia ini berpisah dengan BAM. Ini semua berita yang sangat mengejutkan bagi saya guys. Nggak tahu deh, saya nggak mau berspekulasi. Kita lihat videonya aja guys. Ini dari Astro Arena, judulnya Li Zijia bakal digantung selepas tinggalkan BAM. Oke, kita lihat langsung. 1, 2, 3, play. Ahmed, apa mungkin sebab Zijia sanggup membuat keputusan drastik ini jika ia mampu menjejaskan kerjanya? Kalau ada yang memikirkan bahawa keputusan Zijia ini bermotivasikan wang ringgit, mencari sesuatu yang lumayan di luar sana, anda silap. Itu yang saya boleh tegaskan pada ketika ini. Keputusan ini sebenarnya satu keputusan yang mengejutkan buat saya, tetapi tidak mengherankan memandangkan kali terakhir kita berbicara di Nadi Arena. Saya sudah sebutkan ada aura yang kurang senang dalam persekitaran gelanggang latihan di Akademi Badminton Malaysia ABM. Saya sebenarnya tidak suka untuk berkongsi apa yang sudah dibicarakan saya dengan pemain-pemain badminton, terutama sekali Zijia, apatah lagi atas kapasiti peribadi. Tetapi yang saya boleh kongsikan, sejak daripada timbulnya perkabaran ini, saya langsung tidak berbicara dengan dia kerana saya ingin memberikan dia ruang untuk bernafas di sebalik pelbagai persoalan, di sebalik pelbagai wawancara yang sudah pasti perlu dilalui dan akan dilalui dia. Tapi saya ada satu pertemuan dengan dia pada tahun lalu, bulan Disember, satu pertemuan yang singkat. Kami berbicara mengenai musim luar biasa yang sudah diharungi Zijia pada ketika itu. Dia tersenyum apabila membicarakan soal kemenangan dia di seluruh England. Dia mengatakan bahawa pada ketika itu dia nampak sinar bahawa inilah dia sebagai seorang pemain, dia boleh capai tahap tertinggi dunia. Tetapi pada waktu ketika ini dia masih lagi pemain yang masih belajar. Saya juga sudah mula melihat kepada media sosial ada yang mengatakan Zijia tidak boleh tahan dengan tekanan. Tekanan berbentuk apa itu? Adakah tekanan daripada persekitaran yang kurang positif, ataupun tekanan untuk menjadi pemain yang meneruskan legasi hebat Dato' Lee Chong Wei? Ya. Kadang-kadang guys ya, kita tidak tahu sih guys ya, kita tidak tahu apa yang sudah dilalui oleh seorang atlet. Kadang-kadang kita itu merasa kita sebagai hakim, kita berhak menjudge seseorang. Kita kadang-kadang dengan senang, dengan leluasa membuli ketika seseorang kalah, sedangkan dia sudah bersusah payah gitu. Ini netizen maksud yang dimaksudkan saya guys. Tapi saya nggak tahu ya, mungkin ada tekanan dari masyarakat Malaysia yang mungkin berharap lebih dari kepada Li Zijia, atau mungkin BAM itu sendiri yang mungkin terlalu memberikan ekspektasi yang lebih, atau mungkin Li Zijia sendiri merasa dia itu berada di bawah bayang-bayang Dato' Lee Chong Wei, dan itu menurut saya sesuatu yang berat untuk bisa ditanggung oleh seorang Li Zijia menurut saya. Fikir kalau kita berbicara mengenai soal tekanan, menangani tekanan untuk menjadi juara, Zijia tidak ada masalah untuk menangani tekanan seperti itu. Okey, saya pun pasti itu juga pendirian saya dan juga Ed, yang saya rasa walau sebesar mana pun shoes yang ditinggalkan oleh Dato' Lee Chong Wei, sudah pasti itu bukan sebab utama Zijia perlu serta tekan. Okey Ahmed, tetapi satu persoalan yang sekarang ni menimbulkan kebimbangan lah kepada ramai pihak yang sayangkan sukan badminton di Malaysia ini adalah senario di mana seorang demi seorang pemain meninggalkan BAM. Wow. Apakah mungkin ada sesuatu yang berlaku dalam BAM yang tidak disenangi oleh para pemain ini, Ahmed? Okey, pemain meninggalkan BAM ni bukan perkara baru Sued peminat sukan tanah air. Sudah berlaku sebelum ini juga, tetapi tidak membabitkan pemain berprofil tinggi di kemuncak kerjaya mereka, ataupun
pada waktu mereka memegang panji sebagai pemain utama negara. Kalau kita imbas kembali antara pemain yang bergelar profesional sebelum ni, Teo Ee Ong Yusin, mereka digugurkan daripada program kebangsaan tapi menyinar sebagai profesional di luar. Kalau kita lihat pemain seperti Liu Darren mungkin ataupun Chong Wei Fei, mereka bergelar profesional selepas berkhidmat begitu lama buat badminton kebangsaan. Begitu juga dengan Chan Peng Soon, Goh Liu Ying, Goh Wisham dan juga Tan Wee Kiong. Goh Jin Wei saya sifatkan kes yang sedikit luar biasa kerana dia sendiri merasakan bahawa kecergasannya tidak mengizinkan dia untuk bermain badminton di tahap tertinggi. Mungkin selepas dia keluar daripada BM, keluar daripada tekanan luar biasa yang saya sebutkan itu, cinta terhadap badminton tu datang kembali. Dia pun mahu main atas dasar untuk meneruskan mungkin kelangsungan hidup atau dia menemui semula cinta kepada badminton itu. Tapi membabitkan kes Zhejiang ni, saya percaya ia akan jadi kes akan disebut tahun demi tahun kerana sebenarnya saya sebutkan dia merupakan pemain nombor 1 negara, berada dalam ranking 10 terbaik dunia. Persoalan yang perlu kita tanya sekarang bukan saja kenapa Zhejiang menyerahkan surat peletakan jawatan sebagai pemain kebangsaan, tetapi mengapa sampai ke tahap ini yang terjadi di mana seorang pemain top dalam skuad kebangsaan mahu keluar daripada ini tanya-tanya besar loh guys. Kemewahan dan juga kesenangan sebagai pemain di mana you just datang training and you perform. Di luar sana sebagai profesional, walaupun mungkin ada penaja-penaja yang sedang menanti, tetapi harus kita ingat cabarannya sangat luar biasa. Kalau tanya mana-mana pemain profesional, mereka akan katakan kesukaran yang luar biasa menanti Zhejiang di luar sana. Tapi kesanggupan dia kan untuk buat keputusan tu kan. Dan kalau betul confirm kan Ahmad, mungkinkah ada tindakan yang akan diambil oleh BIM kepada Zhejiang, dan jika tindakan paling drastik iaitu katakanlah digantung, bagaimana impaknya pada badminton, sebab pasti imej badminton akan tercalar? Okey, ada dua kemungkinan. Yang pertama sudah pasti denda akan dikenakan. Ini lazim memandangkan BM sudah pun melaporkan wang ringgit sebagai menatangnya yang penuh kepada pemain-pemain kebangsaan. Ada denda guys. Saya faham pendekatan yang akan diambil ni. Tetapi jika benar seorang pemain seperti Zhejiang ni digantung untuk setahun, untuk 2 tahun, saya fikir ini satu keputusan yang tak masuk akal dan sangat-sangat merugikan badminton kebangsaan. Harus kita ingat BM ada projek 24 mereka ataupun projek di mana mereka mahu menghadirkan pingat emas dan juga kejuaraan Piala Thomas pada tahun 2024. Dan saya fikir komponen itu tidak akan lengkap tanpa Zhejiang. Kalau kita lihat, Zhejiang masih lagi perseorangan lelaki nombor 1 negara. Hanya dia saja pemain yang pada ketika ini boleh menandingi perseorangan nombor 1 di dunia lain seperti Vita Exelsen ataupun Kento Momota. Dan saya percaya kalau dia digantung dan tidak menyumbang kembali kepada badminton negara, sangat-sangat merugikan dan tidak masuk akal. Dan saya fikir kalau inilah saja hukuman dia untuk Zhejiang ataupun mana-mana pemain yang mau keluar pada BM, saya fikir ia akan merugikan dan meruntuhkan badminton negara terhadap aspirasi untuk kita menang kejuaraan dunia, nak menang pingat emas, nak menang Piala Thomas itu. Sebenarnya kalau kita lihat pada BAM itu sendiri guys ya mungkin tetap harus tegas. Yang pasti mungkin tegas dalam hal ada denda yang diberikan kepada Zhejiang dan yang harus dibayar oleh Zhejiang. Tapi saya nggak tahu yang sudah itu apakah seorang pemain kenegaraan di dalam lingkup BM ketika dia ingin keluar menjadi profesional itu apa tindakan atau apa sanksi yang diberikan oleh BM. Jangan lantas seorang Zhejiang yang memang pemain andalan BM, pemain elit BM, lantas hukuman itu menjadi lebih berat. Yang menurut saya itu menjadi sesuatu yang nggak adil juga guys. Seperti misalkan digantung tadi. Dan justru itu malah akan merugikan kedua belah pihak juga. Di sisi lain, Zhejiang dia akan menurun performanya ketika mungkin digantung, tidak ada pertandingan yang kompetitif yang dia laksanakan. BM sendiri ini akan memperburuk keadaan atau hubungan antara Zhejiang dengan BM, dan itu bukan solusi yang paling tepat. Okey, dan saya harap sangat keputusan tidak menjurus kepada penggantungan. Ya, okey. Bercakap tentang hukuman, sebab Ahmed dah sentuh ni kan. Okey, situasi dia macam ni, Matt. Kalau hukuman yang diberikan kepada Zhejiang ataupun mana pemain sekarang ini yang mahu keluar daripada BM terlalu longgar, akan memberikan satu mungkin contoh yang tidak begitu baik untuk pelapis mereka yang mungkin sekarang ini berada di BM. Apabila mereka dah start puas hati je, okey, keluar BM lah. Dan sekiranya diberikan terlalu ketat, boleh membunuh pula kerjaya pemain itu. Jadi Ahmed, bagaimana Ahmed melihat situasi ini boleh memberi impak kepada pemain-pemain lain?
Okey, so saya faham apa yang Su cuba sampaikan. Mungkin daripada pihak BM, kalau keputusan tegas seperti ini tidak diambil, maka ia akan memudahkan lagi lah pemain-pemain utama negara untuk keluar daripada program kebangsaan, sedangkan daripada usia mereka remaja sehinggalah mereka dewasa sudah capai kepada kedudukan top 10 dalam dunia, mereka mahu keluar. Okey, tapi kalau kita Oh. lihat, perkara seperti ini tidak pernah berlaku lagi dalam sejarah badminton sebelum ini. Jadi satu kata sepakat, satu perbincangan perlu dilalui oleh BM, dan kalau boleh ada masa lagi sampai hari Jumaat ni berbincanglah elok-elok dengan Zeja demi kelangsungan badminton negara. Untuk pemain-pemain dalam kem kebangsaan, kalau Ya. ada yang pernah tanya saya sebelum ini dan pernah saya katakan, tempat terbaik untuk anda yang mana sudah dipilih sebagai pemain kebangsaan adalah di BM. Kerana kerja anda, tugas anda hanyalah untuk berlatih dan juga bermain badminton. Okey, ini satu langkah yang berani daripada Zeja. Okay? Jadi kembali kepada apa yang saya sebutkan, kenapa perkara ini terjadi pada awalnya di mana Zeja menyerahkan surat untuk dikeluar daripada program kebangsaan. Okey, kalau kata saga Zeja ini berakhir, kita masih ada lagi bintang-bintang dalam skuad kebangsaan, Aaron Chia Sohik, Pelita dan juga M. Tina. Lebih baik BM selepas ini, jikalau saga ini diselesaikan dengan cara yang baik, duduk semeja dengan bintang-bintang utama ini, mungkin dapatkan pandangan mereka. Apa yang boleh memastikan supaya mereka ataupun pemain-pemain muda yang meningkat naik bakal-bakal bintang ini tidak melalui rasa kurang senang ataupun tekanan yang lalui Zeja sehingga dia keluar daripada BM. Ya. Menurut saya lebih baik BM sedikit menurunkan ego, guys, agar ini kebaikan untuk negara juga gitu. Saya rasa mungkin Lizzie ini masih bisa dipujuk, masih bisa untuk dirayu agar bisa kembali. Dan saya rasa memang hubungan ini memang harus ada sesuatu apa ya. Yang pertama adalah dalam lingkup BM itu sendiri, menurut saya mungkin harus ada kenyamanan juga yang diutamakan oleh para pemain, jangan tekanan atau gimana sehingga pemain itu tidak menampilkan permainan yang lepas, pemain tidak menampilkan permainan terbaiknya gitu. Dan mungkin kemarin kita lihat Lizia dapat All England karena dia berstatus sebagai underdog. Ketika dia sudah dikenal, ketika dia sudah berada pada jajaran-jajaran elit pemain top bulu badminton, lantas ada sesuatu beban yang dipikul oleh dia untuk bisa menampilkan permainan terbaik dan bisa mengulangi prestasi yang sudah ada. Dan itu mungkin apa guys ya, menurut saya atmosfer yang membuat dia nyaman, yang membuat dia lepas dari tekanan, yang membuat dia tidak stres, itu perlu menurut saya. Menurut saya sih memang masalahnya ada di BIM itu sendiri sih guys. Nggak tahu dengan pelatihnya, nggak tahu dengan pejabat di dalamnya, saya nggak tahu. Karena kan dia ingin lepas dari BM dan menjadi profesional, bukan pension guys. Masalahnya ada di BM menurut saya. 2 hari lagi kan Ahmad sebelum keputusan rasmi oleh BM lah. Ahmad rasa there's no turning back ke? Mungkin ada harapan lagi Zeja akan kekal bersama dengan BM? Okey, satu elemen lah ataupun perwatakan yang menjadikan Zeja ni seorang yang luar biasa yang boleh bertanding di peringkat tertinggi dunia adalah dia keras kepala. Dia tak besar kepala, dia keras kepala. Sebab keras kepala itulah dia berupaya untuk menanggung segala beban dan beraksi di pentas tertinggi dunia. Dia punya prinsip guys ya. Keputusan besar kepala saya rasa tidak sama sekali. Saya rasa ini memberikan integriti dia sebagai pemain lah. Kalau kata ada yang mungkin nak menawarkan dia peluang untuk bermain di luar atas dasar wang ringgit saja pada ketika kalau dia happy berada di dalam persekitaran yang positif, saya rasa kita tidak akan mendengar kabar angin ataupun sampai ke tahap di mana dia sudah pun membuat keputusan untuk keluar daripada BM. Jadi apa sahaja waktu yang ada ataupun waktu 48 jam sehingga hari Jumaat ni, saya harapkan mungkin ada situasi yang memihak kedua belah pihak lah. BM sebagai institusi badminton negara yang masih perlu dihormati, yang masih perlu dianggap sebagai penjaga badminton Malaysia kita, dan Zeja sebenarnya sebagai harapan kita di luar, sama ada dia di BM ataupun dia di pentas profesional. Saya sendiri secara pribadi tetap percaya dia akan menjadi juara dunia satu hari nanti ataupun menangi pingat emas Olimpik kita kerana dia ada kemampuan tu. Saya bukan mahu meletakkan tekanan ke atas dia, ada ramai lagi dia yang berupaya untuk menghargai negara. Tapi untuk kita berbicara mengenai misi 2024, nak menang pingat emas di pentas Olimpik, nak menang Piala Thomas, Zeja adalah sebahagian daripada komponen penting dalam misi itu. Kalau dia digantung, adalah satu kerugian yang tak masuk akal bagi saya pada ketika ini, di mana badminton negara memerlukan kesemua pemain terbaik negara, baik di dalam BM ataupun di pentas profesional. Betul-betul. Matt, sebenarnya bagi saya Zeja ni pemain yang ada prinsip.
Itu Ya. yang bagus tu. Prinsipal dia kuat. Yap. Harap win-win untuk BM dan juga Zijia Jumaat. Terima kasih Ahmad. Oke guys, berarti masih belum ada ini ya, apa istilahnya, masih belum ada keputusan dari BM untuk melepas Zijia. Jadi menurut saya masih ada kesempatan untuk BM ataupun Zijia untuk menurunkan egonya demi nama negara Malaysia untuk kepentingan bersama. Dan saya ada isu juga guys, ada yang komentar juga di saya, mudah-mudahan sih ini nggak benar gitu. Ada yang mengatakan bahwa Zijia ingin berpindah ke Singapura mengikuti jejak Loh Kuan Yew. Ada yang seperti itu guys, tapi mudah-mudahan sih nggak benar ya guys, mudah-mudahan nggak benar ya. Saya rasa Zijia bukan orang yang tipe-tipe seperti itu ya. Dia paham bahwa dia sudah dibesarkan oleh BM, oleh rakyat Malaysia, dan banyak yang mencintai dia di Malaysia. Saya harap sih jangan sampai terjadian guys ya, jangan sampai terjadian dia keluar dari BM. Dan walaupun secara profesional dia masih bisa mengikuti beberapa kejuaraan, tapi menurut saya impact-nya akan sangat buruk sekali untuk BM. Akan hilang kepercayaan orang terhadap BM. Di dalamnya, situasi di dalam mungkin akan semakin tidak kondusif, dan ya, ini akan menjadi contoh buruk untuk generasi-generasi yang akan datang gitu guys. Oke guys, sekian dulu mungkin untuk video kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.